Aloha kākou. He kīʻaha wai kēia, a he pine pepa kaʻu. A ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, inā kau wau i kēia pine pepa i loko o kēia kīʻaha, a e piholo ana paha, e e lana ana paha? A no laila, e hoʻoholo i kou manaʻo. Loaʻa ʻelua, ʻekolu sekona no ka hoʻoholo ʻana i kou manaʻo. Ke? Mākaukau? Ah. ʻAe, ʻike wau i kekahi mea i piholo ma lalo ala. Akā, ʻo kēia pine pepa, ke, ke lana nei ʻo ia ma luna o ka wai. Pehea hoʻi hā? He aha ka inoa o ka mea e hoʻolana nei i kēia pine pepa? A i ʻole, he aha ka inoa o ka mea e ʻae ʻole ana i kēia pine pepa e piholo? No ka mea, maopopo iā kākou, piholo kēia ʻano mea. Akā, ke lana nei, pehea hoʻi hā? He aha kou manaʻo? Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.